rakavi, vei kemuni na dau vo tiko mai, veitalia mada ga ni sega ni cicivaka na vola ni rakavi. Ia, kua ni guilecava o koya tale ga e score tale ga ena vuku ni sotasota ni rakavi dau vakayacori vakalevu sara tiko na noda vanua, vakabibi ena kena kau vakavoleka yani vei kemuni na kena macala, vaka tale ga kina nomuni vakadeitaki tiko. Vakabibi mai na kena itekivu ni dua na sotasota ni yacova tale ga ni cava, ka ra tale ga ni dau sarava tu ena online, ena Facebook page. Koya gona kua ni guilecava, dau vo tiko mai kina. Keirau dau vata kei James Vunituraga, me vaka au a vakaraitaka tiko ya na siga vinaka nikua. James, yadra vinaka. Yadra vinaka Maria. Vinaka vakalevu na Happy New Year. Koya. Vakabula tiko na noda yasana 14 na loma ni vanua vinaka qo o Viti. Koya. Vakavinavinaka tiko vakalevu ni dola tiko na katuba ena nodatou valeniwalesi Viti FM. Vinaka. Me kena mai keitou veibulagoci tiko yani ena vuku ni Fiji Bitter Seven Series. Mai tekivutaki tale tiko qo na macawa sara ga mai qo. Na vakalevu sara. Sotasota cava qo, James? Macawa mai qo tekivu kina na Fiji Bitter Labasa Sevens. Koya. Katolu ni yabaki ni kena vakayacori. Ni oti ga ya na macawa tarava sa na vakayacori sara yani na Fiji Bitter Labasa Sevens. Savusavu Sevens, ratou ka 16 tiko ni yabaki. Koya. Ni kena vakayacori kina na Savusavu Sevens. Ena yabaki oqo. Vinaka. Daru tekivu mada ga i Labasa ena vuku ni sotasota. Vica na timi daru raica rawa tiko, James? Vo sara tiko vakalailai, me oso, me tawa taucoko na registration. Koya. Gauna oqo e ratou vinau kerea tiko na komiti. Se ratou biuta tiko me 40 na timi ni turaga se na men's. 16 na under 21. Walu tiko na timi ni marama. Vei taucoko vei 64 kece na timi era na qito tiko ena macawa mai qo mai na rara Subrail Park mai Labasa. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai, koya gona na dua na tikina sara tale ga era na dau taroga rawa e liu na veitimi, vica beka na kena icurucuru? Icurucuru i Labasa e 500 na dola. Na Fiji Bitter Labasa Sevens vei ira na turaga. Koya. Ira na cauravou se na under 21 e 400, na marama e 350. Na kena icurucuru. Na kena icocovi? Cocovi, e ulunicovi e 7,000 na dola na ilavo qaqa ratou solia tiko. Sa dina. Na matai ni se koya vei koya na cup winner, ni men's. Koya. Koya e druka mai vua na fainala se na runner up e 3,500. Sa qai veitaravi sobu. Na under 21 e 2,000 e soli tiko kina. Vei koya e qaqa, 1,000 vei koya e druka na fainala. Vei iratou na marama, 1,500 vei koya e qaqa, koya e druka na fainala e 750 na dola. Bau so toka na timi e kilai ni noda vanua, vakabibi ena nodratou vakaitavi kei na kena vakasakiti. Era a bau kerekere tale ga yani se ra sa okati rawa tiko? Kece sara ga Maria. Taucoko na timi lelevu ni noda Viti, vakabibi vei iratou na top 16, se o ratou na vica na timi ko ra veiqatitaka tiko na iulunicovi ni Fiji Bitter Seven Series. Koya. Vaka na BLK Lavidi Brothers, Police Blue, Warden's Gold, na timi ni Devo Barbers. Qo ra sa ra vakadeitaka na nodra idabedabe. Me ra na sota kece tiko yani na siga Vukelulu. Koya. Vakayacori kina na managers briefing mai Labasa. Na siga Lotulevu sa na tekivutaki tiko na qito. Me tolu na siga. Na, ko ni kaya toka 40 na senior men's team. Vica na gap e sa bau vo toka? Vo sara tiko vakalailai, qo vo tiko vei 5 na 10. Sa vo sara tiko e vica na idabedabe, vei walu beka se ciwa na idabedabe e vo tiko. E levu ra book tiko yani, sauma tiko lelevu, so ra sauma tiko yani vugama. Sa ratou kerekere tiko yani na komiti ke sa ra ni saumi taucoko mai. Biu kece mai na nomuni curucuru na macawa oqo me qai weekend. Ratou kerea tiko me qai weekend sa na saumi kece. Qai ra ni tuvani na pools, na draws, na Moniti se na Tusiti. Me na vakayacori kina. Qai Vukelulu me caka na managers briefing sa matata taucoko na veika kece me baleta na draws. Ka vakarau tu me na cicivaki kina tournament na mataka lailai, 8 na kaloko na siga Lotulevu. Na vakalevu sara, matata vinaka na kena ya, James, gaunisala cava beka e rawa ni era na vakadeitaka tiko yani kina nodra sosomi? Na vola mata ga na Fiji Bitter Labasa Sevens, sa tiko kina na naba na nodratou na komiti. O Vika Vataniaragi, nona naba sa tiko qori va na vola mata. Na 9464236. Rawa ni M-PAiSA kina na nomuni curucuru rawarawa. Tiko tale ga na nodratou vola ni baqe se na bank account. Rawa ni veitaratara ni deposit kina. Ni qai biuta ga mai na message ga mai na Facebook page. Na Fiji Bitter Labasa Sevens na nomuni receipt. Me rawa ni vakadeitaki na nomuni dabedabe. Matata vinaka na kena ya, vei kemuni na dau vo tiko mai, vakadeitaka tale mada na kena tiki ni siga, James. Na macawa mai qo, na Fiji Bitter Labasa Sevens, ka 23 ni siga, Lotulevu, Vakaraubuka kei na Siga Vakarauwai. Vakayacori tiko na Fiji Bitter Labasa Sevens mai na rara e Subrail Park. Katolu tiko ni yabaki. Ratou sa veisureti tiko na lewe ni komiti. Na yasana e tolu, Cakaudrove, Macuata, vei kemuni na veitimi. Vakabibi vei kemuni tale ga na lewe ni vanua, na dau ni veitokoni. Ni gole yani vakalevulevu, se sereki tiko qo na vuli, ni lai tokona na nomuni timi. Vica na timi lelevu mai Vanua Levu sa ra vakadeitaka tiko mai, timi ni Raiwasa Taveuni, na timi ni Bokobuka mai Labasa. Qo e vica na timi ra dau, rau ka bolei ira tiko na timi yani Viti Levu ena veisotasota na veiyabaki. Vica na timi lelevu mai Vanua Levu, wili kina na Black Heron. Sa veisureti tu yani. Black Heron qo na timi mai vei? Timi mai Sole mai Bua. O, sa dina. Sa dina. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vo tiko mai na siga vinaka edaidai, kakua ni na vakaweleweletaka me baleta na tikina oya. Ya dua na vanua ni sotasota vinaka, ka vaka sara tale ga kina, e rawa tale ga ni na sema tiko na sala ni kakaburaki na Viti FM, ni na rawa ni na kauta vakavoleka tiko yani na sotasota oya. Dua na tikina bibi, James, na icurucuru beka. Na icurucuru ni sarasara, ratou biuta tu beka na komiti me 5 na dola na rua na siga. Na otioti ni siga beka na 7 tiko na dola, 3 na dola tiko beka vei ira na gone. O. Ia matata vinaka, kena ibalebale matai kei na ikarua ya e vica vei ira na gone? E 3 na dola. 3 na dola, e? Vakadua flat na tolu na siga vei ira na gone. Sa vakanuinui vinaka vei kemuni na dau vo tiko mai na dua tale na tikina e dodonu me na matata vei ira na veitimi eso, vakabibi sara tale ga ki na ivakalesilesi me baleta na sotasota dou sa nanama kina macawa mai qo mai Labasa. Lako tiko ga na veivakananumi vei ira na manidia. Koya. Na siga lotu, Vukelulu, na vakayacori tiko kina na managers briefing. Ena Naodamu Hall mai Labasa. Koya. Kerea mo ni cakacakataki kemuni yani kina na kena lai veitalanoataki na gacagaca taucoko me baleta na sotasota. Vakaleweni tale ga na nomuni registration form. Koya. Kei na bylaws, na kena lai veitalanoataki na lawa ni sotasota. Vica tiko na ituvatuva vovou eratou tuvana tiko na komiti se biuta tiko yani na sponsor na Fiji Bitter me na vakamuri tiko na sotasota taucoko, e. Sa biuta tiko yani na volamata ni Fiji Bitter Beer, nodratou na sponsor na standings ena series table. Vei kemuni na veitimi lelevu ni dou vakataroga tiko mai, se sa yaco tu beka i vei, se kemuni sa yacova na kavica tiko ni tutu. Gauna oqo e liu tiko na timi ni BLK Lavidi Brothers. Sa dina. Karua tiko na Police Blue, katolu na Wardens Gold. Karua tiko na Devo Barbers, vosota. Sa qai veitarataravi se bau Police Blue, Wardens. Kei ira na veitimi lelevu tale eso era vakamuria tu na Fiji Bitter Seven Series ena veiyasai Viti. Ia na ituvatuva ni poidi me yacova toka mai na gauna oqo, e? Dina sara. Matata vinaka na kena, daru sa na goleva sara na Labasa Highway, me daru na gole yani na Paradise Vuni, ena sotasota mai Savusavu, na tika ni siga taumada. Fiji Bitter Savusavu Sevens, na vakayacori na macawa ga tarava ni oti na Labasa Sevens. Koya. Ia na Siga Lotulevu, ka30 ni Janueri. Ka 31 ni Janueri na Vakaraubuka kei na imatai ni siga ni February, na Siga Vakarauwai. Vakarauwai, e? Vakayacori tiko kina mai na rara e Ratu Ganilau Park mai Savusavu. Na vakalevu sara, vica na timi dau raica kea? Eratou biuta tiko na komiti me 32 na timi, na timi ni turaga. Koya. 16 na under 21, walu na timi ni mai marama. Vei 56 kece na timi ni rakavi, lewe vitu ra na sota tiko mai Savusavu. Sega tale ga ni vakuai o ratou na timi ni volleyball kei na netball. Vakayacori tale tiko ga na netball kei na volleyball. Totoka. Ni siko na volamata na Fiji Bitter Seven Series Savusavu Sevens. Sa tiko kina na icurucuru. Vaka kina na iwiliwili ni timi e vinakati vei ira na netball kei na volleyball. Sa dina. Na vakalevu sara vei kemuni na dau vo tiko mai na kena icocovi, James, na Savusavu. Na Savusavu Sevens, qo e dua vei iratou na top four beka na noda Viti na Fiji Bitter Savusavu Sevens. Ka 16 tiko ni yabaki ni kena vakayacori na Savusavu. Na uluicovi e 10,000 na dola vei ira na turaga. Qo na ilavo qaqa ratou solia tiko na komiti, na Gauna Vou Rugby Club. Koya. Na uluicovi e 10,000 na dola, vei koya e druka e 5,000 na dola, sa qai tiko na timi ni under 21, 2,000, koya e druka mai na fainala, E 1000 vei ira na marama, 1000 na vei koya e wini, 500 vei koya e druka na final se na runner-up. Sa dina. Sa na via rawarawa toka vei na veitimi era lai vakaitavi e Labasa, oti ga era sa vodo basi ga yani vaya. Dina sara. Vei 80 na pasede ni timi ra gole yani Viti Levu qo. Ni oti ga mai Labasa sa ra na seru sobu mai Savusavu. Ra sa vakadeitaka na nodra idabedabe, sa ra vakadeitaka na nodra idabedabe. I Savusavu, se lako dola tale tiko ga na registration, me sogo tiko na macawa tale ga mai qo. Veisureti yani vei kemuni na veitimi ena yasana e tolu. Cakaudrove, Bua kei Macuata. Sa dina. Sa na vakaturaga Cakaudrove vei kemudou mai na yanuyanu bulabula mai Taveuni. Veisureti tu yani ni register mai, register mai nomuni timi. Ena ka 16 ni Fiji Bitters Savusavu Sevens. Vakayacori tiko na Parataisi Vuni. Ena rara era tu ga ni Low Park ena macawa rua mai qo. Baleti ira ga na dauniveitokoni na kena icurucuru, James? Ratou na icurucuru keitou na qai biuta tiko yani volamata, au se bera ni ratou vakadeitaka tiko na komiti. Na qai biu yani na volamata Fiji Bitters Sevens Series. Au vakabauta na veitautauvata tu ga. Na sega sara ni sau levu, sau rawarawa tu, ni sereki tu na vuli, kau yani ira na vuvale, na gone. Veisureti tu yani vei kemuni na veidauniveitokoni ni veitimi lelevu mai Cakaudrove, Bua kei Macuata, ni gole yani vakalevulevu ni lai tokona na nomuni timi. Vakabibi tale ga vei ira na veitimi lelevu ra gole tu yani qo i Viti Levu. BLK Lavidi Brothers, timi ni Devo Barbers mai Bua, timi ni Ovisa, Police Blue, timi ni Wardens Gold. Vaka kina vica na timi lelevu sa ra vakamuria tu mai. Timi ni Fire, ratou yacadratou tiko qo na Brothers. Mai Taveuni, Raiwasa Taveuni. Sausau Taveuni, era na Under 21, Village Boys. Qo e vica na timi lelevu ra vakamuria tu na Fiji Bitters Sevens Series. Era na tiko yani na 12 mai Labasa vaka kina i Savusavu. Ena macawa rua mai qo. Me kena iotioti ga, na dua tale na nomu itukutuku o raraba ena vuku ni sotasota e rua. Na veisureti raraba ga vei ira na lewe ni vanua, dauniveitokoni ni rakavi ena noda Viti. Vei kemudou mai na yasana vakaturaga o Cakaudrove, Bua kei Macuata. Sa veisureti tu yani na komiti, Savusavu Rugby Club mai Labasa, vaka kina na Gauna Vou Rugby Club mai na koro Yaroi mai Savusavu. Ni gole yani vakalevulevu ni lai tokona na nomuni timi, sarava na qito, kau yani vakavoleka na nomuni matanikatuba se na nomuni tauni me na vakayacori kina na Sevens. Ni oti ya sa na mai vakayacori tu ga i Viti Levu na Fiji Bitters Sevens Series. Me yacova ni sogosogo na Mare Sevens, Fiji Bitters Mare Sevens, ena vula o Maji, ka-20 ni siga ni vula o Maji. Na vakalevu sara, James Vunituraga, vei kemuni na dau vota tiko mai vakalesilesi ni sotasota ni Fiji Bitters Sevens Series. Koya gona kua ni guilecava ni da vakanamata na kena mai na Vualiku, vakabibi na kena mai na Labasa vata kei na Savusavu Sevens Series. Koya gona kua ni guilecava Fiji Bitters Labasa Sevens Series kei na Fiji Bitters Savusavu Sevens Series. Vinaka vakalevu sara, James. Vinaka vakalevu, Maria. Vinaka vakalevu. Qai vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni sotasota e rua. Kalougata, vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni na wekada dau vota tiko mai na Viti